Hello. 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 Okay, go. Good to go. Prynhawn da, Rachel Richards ydw i, swyddog ariannu gyda Gronfa Gymunedol y Loteri Genedlaethol. Croeso I webinar Raglen Wledig Cronfa. Hang on, let me change it for you. Mae Raglen Wledig mewn dau ar gyfer prosiectau a fydd yn cael effaith gadarnhaol ar fywydau pobl a chymunedau sy'n byw mewn tlodi yng Nghymru Wledig. Bydd y rhaglen hon yn ariannu partneriaethau sy'n deall y cysylltiad rhwng achostion ac effeithiau tlodi ac yn cynnig datrysiadau a gwasanaethau sy'n defnyddio dull cydlynol I daclo broblem wrth ei gwraidd. Rwy'n disgwyl I prosiectau canolbwyntio a nod y rhaglen sef effaith cadarnhaol ar fywydau pobl a chymunedau sy'n byw mewn tlodi yng Nghymru Wledig. Byddwn disgwyl I prosiectau canolbwyntio a helpu bobl sydd yn cael ein hanodd I diwallu ein hanghenion sylfaenol neu gyrchu gwasanaethau, nad oes ganddynt amodau byw rhesymol neu allai fod wedi hynysu oddi wrth bobl eraill. Byddwn ni'n disgwyl I ymgeisio llwyddiannus wedi datblygu ei syniadau trwy archwilio ymchwil gyfredol a byddant wedi ystyried sut fydd ei prosiect yn integreiddio gweithgareddau a gwasanaethau sy'n eisoes yn bodoli yn yr ardal. Rydym yn gwybod ei fod yn debygol I fod datrysiadau lluosig I gael, felly mae gennym diddordeb mewn cynigion a fydd yn profi dulliau newydd neu'n cyfuno amrywiaeth o syniadau I gyflawni'r effaith fwyaf. Mae ddogfen yma bydd ar gael allwch chi cael y link oddi wrth safle we yma. Mae'r dogfen yma yn gallu fod o help I chi I deall ein meddwl tu nôl sut ydych chi'n gweithio gyda wrth drechu tlodi gwledig. Byddwn ni'n edrych ar blaenoriaethau y prosiect. Byddwn ni'n edrych ar sut fydd eich prosiect yn gymwyso pobl I gymryd rôl arweinol wrth daclo tlodi gwledig. Byddwn ni'n disgwyl iddyn nhw fod wedi cael eu harwain gan bobl, gan gynnwys yn bwrpasol y pobl a chymunedau a fydd yn elwa o'ch prosiect o ran ei ddyluniad a chyflwyniad. Byddwn ni'n hefyd yn disgwyl I prosiectau wneud y gorau o dysgu, yn ogystal â chefnogi partneriaethau a fydd yn cydweithio'n uniongyrchol a chymunedau lleol yng Nghymru. Rydym eisiau gwella gwybodaeth a sgiliau eraill sy'n taclo tlodi gwledig. Gan pob prosiect gynllun gwerthuso, monitro a lledaenu o'r cychwyn cyntaf, a gath ei ddefnyddio wedyn I wneud unrhyw welliannau a newidiadau angenrheidiol wrth i'r prosiect cael ei gyflwyno. Bydd prosiectau'n rhannu eu canfyddiau gwerthuso gyda'i gilydd hefyd, a fyddwn ni'n gobeithio fydd mudiadau eraill yn gallu ceisio gwneud gwahaniaeth yn ardal hon, a fyddwn ni'n gofyn I mudiadau rhannu a chyfnewid arfer da. Mae belled a pobl yn yr arwain. Fel pob rhaglen sydd gennym ni ar hyn y bryd, byddwn ni yn disgwyl I prosiectau cynnwys yn bwrpasol y bobl a chymunedau a fydd yn elwa o'ch prosiect wrth ei dylunio a'i gyflwyno. Felly mwyn taclo natur gymleth tlodi gwledig sy'n seiliedig ar le, mae angen I dulliau cydlynol wedi teilwro I leoliad a chyd-destun polisi penodol Cymru. At hynny mae angen grymuso cymunedau I ddyfeisio atebion arloesol a hir dymor, yn hytrach na bod yn destun ymgynghori neu ennyn ei diddordeb. Mae hyn yn golygu galw a profiadau byw cymunedau a phobl lleol, gan gydnabod eu hamrywiaeth fewnol ac adeiladu a gallu I ddatblygu atebion I tlodi gwledig. Drwy edrych a gwybodaeth allweddol y rhaglen,
Byddwn ni'n edrych i rhoi grantiau allan fyny at 500,000 a gyfer naill ai refeniw neu cyfalaf. A fyddwn ni'n disgwyl i prosiectau fod o fyny at 5 mlynedd a mae cyllideb llawn sydd gyda ni rhoi allan o 4 miliwn i gyd. Beth allwn ni ariannu? Gallwn ni ariannu rhan fwyaf o costau sy'n gysylltiedig â chyflwyno eich prosiect. Pethau fel cyflogi staff neu hyfforddiant, treulio gwirfoddolwyr, costau rheoli, cyfarpa costau adeiladu, costau monitro a gwerthuso neu gwaith cyfalaf a chostau cyffredinol. Ond os ydych am ymgeisio am costau cyfalaf, dyn gofyn i chi am cysylltio ni gyntaf a gofyn am harweiniad tir ac adeiladu ni gan ddefnyddio ein manylion cyswllt ar diwedd cyflwyniad yma. Pethau ni allwn ni ariannu, mae hein yn cynnwys pethau fel gweithgareddau sy'n disodli arian y Llywodraeth, gweithgareddau lle bydd elw yn cael ei dosbarthu elw preifat, costau o-weithredol, adalu benthyciadau a taw adferhadwy. Y cymunedau sy'n gymwys i'r rhaglen yma, mae yna 9 sir gyda'i gilydd. Mae yna Ceredigion, Conwy, Gwynedd, Ynys Môn, Powys, Sir Benfro, Sir Ddinbych, Sir Fynwy neu Sir Gar. Ni disgwyl i prosiectau Mae rhaid i'r poblogaeth pob un o'r ardaloedd yma fod o dan 10,000, ond myddwn ni hefyd yn edrych ar prosiectau sy'n ar ffiniau y siroedd yma hefyd falle lle mae buddolwyr yn dod allan o falle sir arall neu edrych ar gweithgareddau fewn y siroedd yma. Pwy all ymgeisio am y rhaglen? Fel arfer gyda pob un o'r rhaglenni ni, fudiadau gwirfoddol neu gymunedol, elusen gofrestredig, grŵp neu glwb sydd â chyfansoddiad, ysgolion, gallmentau cymdeithasol ymgeisio, hefyd cwmnïau buddiant cymunedol ac hefyd cyrff statudol fel cyngor tref neu cyngor plwyf neu gymuned ac hefyd awdurdodau lleol. Gallwn ni ddim derbyn ceisiadau gan unigolion neu unig fasnachwyr. Mudiadau sydd wedi lleoli tu allan i'r Deyrnas Unedig. Mudiadau yma eu bwriad yw creu elw yn bennaf i dosbarthu'n breifat, a mudiadau heb o leiaf 2 unigolyn nad ydynt yn perthyn i'w gilydd. Felly, cwestiynau, pam da ni'n lansio nawr gyda terfyn amser o y cyntaf o Hydref 2009? Mae hynny am y rheswm, da ni am ariannu syniadau sydd wedi datblygu'n dda gyda phobl sydd â phrofiad byw yn cymryd rhan wrth ddylunio a chyflwyno prosiect. Rydym hefyd eisiau gweld datrysiadau arfaethedig ar gyfer cysylltu a gwasanaethau a chymunedau presennol. Felly gyflawni hyn, bydd angen eich prosiect datblygu perthnasoedd gyda mudiadau eraill sy'n gallu cymeryd amser. Hefyd, os ydych chi wedi ymgeisio am grant yn flaenorol genddo ni, mae modd ymgeisio eto o dan y rhaglen yma, ond mi rhaid edrych a wneud yn siŵr bod yr effaith arwyddo cael a dlodi ac hefyd bod chi yn gweithio mewn partneriaeth. Felly, terfyn amser i chi ymgeisio, canol dydd ar y cyntaf o mis Hydref 2009. Os ddeith y cais fewn yn gynharach na hyn, fyddwn ni ddim yn asesu dim o'r ceisiadau nes bod y dyddiad yma wedi pasio. A wedyn, dyn ni yn gobeithio cael penderfyniad wedi wneud erbyn diwedd mis Mawrth 2020. Mor belled ag beth fyddwn ni yn disgwyl am. Mae gwybodaeth ynglyn â rhaglen i gael a hein safle we. Mae arweiniad yna hefyd, ac hefyd mae copi o arweiniad ychwanegol sydd ar gyfer prosiectau cyfalaf yna hefyd. Fydd na hefyd copi o cyflwyniad yma i gael ar y safle we i chi ddod nôl ato. Ac hefyd fydd na case studies i gael arno fe yn y dyfodol hefyd.
Felly, cam gyntaf, os ydych chi am edrych i rhoi cais i fewn, yw mynd at ein safle we ac edrych ar y tudalen ynglyn â rhaglen wledig. Ar y tudalen yna, mae yna 4 cwestiwn, a da ni gofyn i chi anfon e-bost ato ni i gychwyn gyda ateb i'r 4 cwestiwn yna. Mae 4 cwestiwn ynglyn â eich cymuned a sut mae tlodi'n dylanwadu arni. Y pethau rydych chi eisiau wneud i daclo tlodi yn eich cymuned. Sut fydd eich syniad yn cysylltu â gwaith arall yn eich ardal? A pwy rydych chi'n gobeithio gweithio mewn partneriaeth gyda nhw i gyflwyno prosiect? Ac hefyd yn benodol, faint o arian y tybiwch y bydd angen arnoch. Dyna ni gofyn i chi wedyn danfon yr e-bost ymlaen ato ni. Bydd y tîm wledig wedyn yn edrych dros y e-bost a wedyn yn cysylltu â chi i cael sgwrs yn benodol dros y ffôn i gychwyn a wedyn ddod allan i gwrdd â chi a trafod y prosiect yn fwy fanwl. Ar ôl hynny, fydd ffurflen gais yn cael eich anfon allan ato chi a fyddech chi'n edrych i rhoi y cais i fewn erbyn diwedd cychwyn mis Hydref. Felly, pan da ni'n edrych ar y cwestiynau sydd fewn yn y ffurflen gais, da ni'n gofyn i chi weid wrth ni am y lle neu'r lleoedd a bobl sydd yn byw yna mor belled â gymuned. Da chi cynnwys hyn ydych chi'n ei wybod am tlodi ar effeithiau ar y ardal. Beth sy'n dda am y gymuned a sut y byddwch yn adeiladu ar hyn? Bydd eich prosiect yn manteisio eithaf a sgiliau, profiadau a doniau pobl fyddwch yn cydweithio nhw ac yn adeiladu arnynt hefyd. Hefyd bydd edrych ar pa wasanaethau a chynlluniau sydd yn bodoli neu sydd wedi cael eu cynllunio'n barod ar gyfer yr ardal. Hefyd mae gofyn i chi dweud wrthym sut rydych wedi cael gwybod am hyn a pwy a gymerodd rhan wrth datblygu'r prosiect. Wedyn rydyn ni'n gofyn am crynodeb o'r prosiect, y gweithgareddau a pwy fydd yn elwa o hyn. Byddwn ni'n edrych ar eich partneriaeth. Dyn ni eisiau eich prosiect fod wedi ddylunio a'i gyflwyno gan bobl yn eich gymuned, grwpiau cymunedol a mudiadau eraill sy'n cydweithio ar sail gyfartal. Byddwn ni'n gofyn i chi ddweud wrthyn am pwy sydd yn cymryd rhan, y sgiliau a phrofiad o fewn eich partneriaeth, beth fydd pob partner yn ei wneud i gyflwyno y prosiect, a pobl a mudiadau eraill y byddwch yn y cydweithio nhw nad ydynt yn rhan o'r partneriaeth. Pan fyddwch chi'n rhoi ffurflen gais i fewn, fyddwn ni'n gofyn am ffurflen manylion y mudiad. Hefyd fyddwn ni'n gofyn am cynllun prosiect gyda amcan o cyllideb. Eich cyfrifon blynyddol ac hefyd cytundeb drafft o partneriaethau ydych chi yn edrych i rhoi at ei gilydd. A dyma ein manylion, mae gwybodaeth i gael a rhoi safle we yna. Mae rhif ffôn lle gallwch chi ffonio fyny am rhaglen wybodaeth a mae e-bost yna os ydych chi am anfon e-bost i fewn yn gofyn am fwy o manylion ynglyn â rhaglen. A dyna diwedd a gobeithio bod y cyflwyniad yma wedi bod o help. Os oes gennych chi unrhyw cwestiynau, mae gallwch chi anfon e-bost fewn at ni neu cysylltu ni dros ffôn. A diolch yn fawr am gwrando. There we go. Webinar.